Shalom bala menyadi ti dikerindu dalam nama Jesus. Puji Tuhan kitai ulih betemu baru ba sembiang Spiritual Communion nengah live stream Facebook baka ke pagi tu. Nyadi kitai diatu datai ba maya kitai nyikap diri sebedau masuk ngagai musin Advent. Nyadi kitai nemu ti alai ba musin Advent tu kitai nyediaka diri nganti penatai Jesus kedua kali. Lalu ke pagi tu, bacha Injil kitai diambi ari Injil Saint Matthew bagi 25 ayat satu ngagai 13. 26 Disember 2004, dia tanah berenyang penguat 9.1 skala Richter nyadi ba menua Indonesia ba tasik Sumatera. 20 minit udah nya, benak tsunami ti kuat peninggi sepuluh eh 100 kaki mangka Bandar Aceh. 170,000 iku orang bebadi ba menua Aceh lalu penyampau orang bebadi ketegal tsunami tu bisi 230,000 iku. Nyadi bekau ari nya sida menua ke tusah ketegal tsunami tu berengkah ngeletak tauka ngengkah siren bejaga ari tsunami. Ketegal tsunami tu mega mayuh menua berengkah bejaga-jaga. Lalu ke pagi tu, bacha Injil kitai mai kitai meratika ajar pasal bejaga-jaga. Ba Matthew 25 ayat satu ngagai 13, ditu Jesus nusui ke pasal sempama 10 iku indu dara. Ba pun sempama tu, nerangka pengawa ti dikereja 10 iku indu dara tu ti ngambat lelaki ti deka ditikah. Ba ayat dua nyebut, lima iku ari bala sida nya beli lalu lima iku pintar. Lalu sida tu endang nganti pengantin lelaki datai. Semua sida mai kelita, tang bida entara sida indu ke beli enggau sida ke pintar iya nya sida ke beli enda mekal diri enggau minyak lebih, tang sida ke pintar mekal diri enggau minyak lebih. Nya alai lebuh pengantin lelaki datai, semina sida ke pintar aja tama enggau pengantin lelaki laban sida ke beli benung beli minyak di kedai. Laban terubah sida ke beli minta bagi minyak ngagai sida indu ke pintar, tang sida ke pintar enggai magi laban nya umbas enggi sida aja. Ba Injil pagi tu, pengantin lelaki tu deka datai lalu sida indu dara ti 10 iku tu patut ngambat iya. Lalu tu endang bejaku ke pasal nangkan gerija enggau orang Kristian ngambika bejaga nganti penatai Jesus ti kedua kali. Kati alai kitai nemu tu bejaku ke pasal penatai Jesus kedua kali? Ba Pemandang bagi 19 ayat 7 nyebut, Aram kitai rami gaga ati sereta lantang ngemesaika nama Iya, laban gawai tikah Anak Domba udah datai lalu tunang Iya udah nyediaka diri. Ba Pemandang 19 tu bejakuka utai ti deka nyadi ba pengujung dunya. Lalu ba ditu Saint John nyebut ti alai gawai tikah Anak Domba udah datai. Anak Domba tu endang juluk tauka nama ti diberi ngagai Jesus. Lalu baka ni ko penatai Jesus tu deh? Ba Injil ke pagi tu nyebut ba ayat 6, Tang ba orang ba ba urung tengah malam, orang ngangau, Dinga kita, tu lelaki ke deka ditikah. Penatai Kristus kedua kali tu enda ditemu maya, nadai siku mensia nemu kemaya Tuhan deka datai. Saint Peter nyebut pasal penatai Kristus kedua kali munyi tu, Tang hari Tuhan deka datai baka penchuri. Langit deka lesap enggau munyi ti inggar, lalu semua utai deka luluh magang laban api, lalu dunya enggau semua utai ti udah dikereja di dunya tu deka diayanka magang. 2 Peter 3 ayat 10. Mensia ngembuan mayuh macham teori tauka penemu pasal pengujung dunya. Kitai meda ba dalam cherita. tauka dalam movie ti alai mayuh sida ngaga cherita ti bejaku tauka bekenang ke pasal pengujung dunya. Tang taja pia, pasal pengujung dunya tu kitai nemu ti alai Kristus deka datai dua kali. Laban tiap kali kitai macha batang pengarap Kristian, dia bisi nyebut, Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, lalu perintah Iya deka beruan belama-lama. Ingatka kitai orang Kristian ti alai Tuhan deka datai baru enggau mulia, baka pengantin lelaki ke datai ngagai pengerami gawai tikah. Nyadi kitai nemu sapa pengantin lelaki ke ba dalam Injil tu. Lalu tanya ke diatu, Siapa sida sepuluh iku indu tu deh? Enti kitai merati baru ba jaku ba Efesus 5, dia Saint Paul nerangka sapa sida sepuluh indu dara tu. Ko Saint Paul ba ayat 25, Laban laki nyadi kepala bini baka Kristus ke nyadi kepala eklisia. Iya nya tubuh iya empu, lalu iya empu nyadika Juruselamat ke eklisia nya. Leka jaku eklisia ditu mai reti gerija tauka gempuru beraban mayuh. Nya kebuah tuju gerija ba dunya tu endang nyikapka diri nganti penatai Jesus kedua kali. Tang taja pia, kitai meratika nama ti nyadi ngagai sepuluh iku indu dara tu. Ba pun Injil dia, Tuhan Jesus madahka sepuluh iku indu dara tu bisi lima iku ke beli enggau lima iku ke pintar. Tu mai reti iya nya sekeda orang Kristian ngasi lalu sekeda nya enda. Taja baka nya, semua diberi peluang ngambat penatai pengantin lelaki. Reti nya, semua mensia diberi peluang sepanjai pengidup sida ba dunya injau tu arapka Jesus. Pelabaka aku, mayuh kitai ninga ke pasal orang ke berubah sepengudah sida ngelala siapa Jesus. Mayuh testimoni kitai ninga ke pasal orang nya suba udu jai tang diatu udah nitihka Jesus. Lalu tu nandaka Tuhan tu enda milih bulu tauka bansa. Ku Jesus nyebut ba John 3 ayat 16, Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati, tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Tu meh pemesai pengerindu Tuhan ke mensia, lalu Iya deka nyelamatka orang ti arapka Iya. Aram kitai meratika nama utai ti dikereja sepuluh iku indu dara tu. Lima iku ari sida nya beli lalu lima iku pintar. Lebuh sida ke beli mai kelita sida, sida enda mekal diri enggau minyak. Tang sida ke pintar mekal diri enggau minyak ke kelita sida. Taja baka nya, kitai mega meda ti alai sida sepuluh iku tinduk lebuh pengantin lelaki nya laun datai. Tu madahka ngagai kitai ti alai kitai mensia enda nemu sapa ke dikarap tauka enda ba gerija. Laban kadang-kadang orang ke bendar ke bejaku tauka gawa ba gerija, orang nya lagi ke mungkir ari Tuhan. Aku ngingatka beberapa iku kaban diri suba ke berapi-rapi bekunsi ke pasal jaku Tuhan, begempuru, nyadi ketuai youth, tang ujung-ujung iya nulak Tuhan Jesus. Naka meh pengerugi. Tang tu meh utai ti deka nyadi laban lebuh kitai enda nyikap diri enggau jaku Tuhan, besampi niting hari, dia kitai deka abis minyak. Minyak tu meh Roh Kudus ti bisi ba dalam kitai orang Kristian. Ba sida ke pintar, lebuh sida datai ngambat pengantin lelaki, dia sida mekal diri enggau minyak. Lebuh sida mekal diri enggau minyak, dia kelita sida ulih tan nyentukka pengantin lelaki nya datai. Roh Kudus endang diberi ngagai semua ti arap. Ku Jesus ba John Bagi 16 ayat 7b ngagai 8, Laban enti Aku enda mupuk, Penyaup enda datai ngagai kita. Lalu enti Aku mupuk, Aku deka ngirumka iya ngagai kita. Lalu lebuh iya datai, iya deka ngayanka dunya tu amat salah pasal dosa, pas, ba pasal pengelurus enggau ba pasal ukum. Lalu pia mega, ko Saint Paul nyebut pasal Roh Kudus ba Rome bagi lapan ayat 14 ngagai 16. Laban semua orang ke diiring Roh Allah Taala endang anak Allah Taala. Laban kita ukai nerima roh ti ngasuh kita nyadi ulun penakut baru, tang kita udah nerima roh ti ngiru kita nyadi anak Allah Taala. Lebuh kitai ngangau, Abba, Apai, iya nya Roh Kudus empu ke besaksi ngagai roh kitai, madahka kitai tu anak Allah Taala. Ba John 14 ayat 26, Tang Penyaup, iya nya Roh Kudus, ke deka dikirumka Apai dalam nama Aku, deka ngajar kita semua utai, lalu ngasuh kita ingatka semua utai ti udah disebut Aku ngagai kita. Menyadi, tu meh guna Roh Kudus ba kitai orang Kristian. Iya ngajar kitai semua utai ti patut dikereja kitai. Lalu pia mega, Roh Kudus besaksi madahka kitai tu anak Allah Taala. Lalu dia Roh Kudus mega ngasuh pengarap kitai mau baka api. Tang enti kitai enda ngereja ke peneka Tuhan sereta mungkir dia, Roh Kudus ulih lari ari kitai. Lalu enti nya nyadi, dia api kitai deka padam baka kelita sida ke beli tu. Suah kitai ninga ke jaku tundi, nyangkung sembiang lagi sanu. Tang ba Injil ke pagi tu nangkan kitai ti alai pengarap tu enda ulih disangkung. Sida indu ke beli minta bagi minyak tang sida ke pintar enggai laban takut ke enda chukup. Baka nya meh pengarap, nuan enda ulih minta sangkung orang. Laban ba kitai orang Kristian, pengarap tu kaul entara kitai enggau Tuhan. Ukai baka kaul entara rakyat enggau raja ti jauh, tang baka apai enggau anak, kaul ti semak. Nya alai nyikap diri kitai awakka api pengarap kitai seruran mau ba dalam pengidup kitai. Kena ku ngujungka kunsi ku pagi tu, ba kitai orang Kristian nemu sereta arap ti alai Kristus deka datai baru kedua kali dalam mulia. Lalu lebuh utai nya nyadi, dia mensia deka kena pechara. Tang sida ke arap sereta idup tuchi deka begulai enggau Allah Taala. Lalu pia mega sida ke ngelaban deka diukum belama-lama. Tang taja pia menyadi, seagi mensia idup ba dunya tu, dia sida bisi peluang ngesal ati ke penyalah diri sereta minta ampun ngagai Tuhan. Lalu pia mega, orang ti arapka Allah Taala patut diau lurus. Ba pengujung bacha Injil ke pagi tu, ku Tuhan Jesus, Nya alai bejaga kita, laban kita enda nemu hari tauka jam. Tu meh tangkan Jesus ngagai semua kitai orang Kristian ti arap. Nadai siku orang nemu maya tauka jam utai tu deka nyadi. Tang kitai nemu, menyadi, enti kitai meruan tetap di dalam Tuhan, dia kitai baka lima iku indu dara ke pintar ke mekal diri enggau minyak, lalu dia kitai tau tama ngagai pengerami gawai tikah. Laban ko Saint John nulis ba bup Pemandang bagi 19 ayat 9, Melikat nya lalu bejaku ngagai aku, Tuliska tu, Beberekat meh orang ke udah diambi ngabang ngagai gawai tikah Anak Domba. Lalu ku iya bejaku ngagai aku, Tu jaku ti bendar ari Allah Taala. Beberekat meh menyadi ngagai kitai ke diambi ngabang ngagai gawai tikah Anak Domba. Nya alai, bejaga sereta bejimat. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega, kami besampi Tuhan awakka Nuan terus ngeringka kami Tuhan dalam pengarap, kelebih agi Tuhan ti alai kami nyikapka diri Tuhan, ti alai kami bejaga nganti penatai Nuan ti kedua kali Tuhan. Nya alai Tuhan kami besampi ka Nuan terus ngeringka kami Tuhan, lalu pia mega Tuhan awakka api pengarap kami. Terus mau ba tiap iku kami Tuhan ngambika kami Tuhan terus betuaika Nuan siku aja. Di dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen.